bono ense ya Kenya boniga ase tuigire kero omonto enkamani team riri omupira gwakwa kere team ngokorera masoesi but kabla ntaragenda abu musikinaro koroko Evans James Misati oriye chairman ya PPOK asabu musamango chari ngenero gocha charero lakini yote bana minyo kasi kuchikoza se abantu batete ko join chipati so boni ngi tokoteba obojori obole 2027 tari nganto na gukora obojori to akori miaka mingi sana gochakara 1963 ngokora toro obojori ever after 5 years ngiye ko obole different in this sense kero monda ko musense mayaye na andi bado muraro mangana kwanza mboro mate twachakiri bono lire lichagete abantu mbache baike muna bono liba ukwane gesoko na gweni groups are out abantu kero monda kukwana ujama te siasa is just normal in everywhere utatigeta about yekoba ne linga kia bana siasa bali bagokora siasa ibagukwanira abana inchi ngobwati bare sheria iri babegeta abanyene kwamanya konyoranga oyo ukwanire isiko ye sheria inki abwene tokokorerwa sheria iri erororo ngobwene tokonye implement akarato bati 2022 election sekari ya bichikoba dito abwato musike Uhuru Kenyatta na Ruto abantu bare bataba to goje goika chikure echi mutwa Ruto osena achasa baibona kego jakoba abantu mbakwanete chikura nchi yage tu abachori bokaba tubatwara serikali ero boni gana ne ndo kujikochora ega tutora rigiriria kanene nkelinga ayemuno oliyo korigie kerogo nkyo bate yabantu baba yuwa kera chikura ekine kikerekenen alafu abaiga bago chigwa kachikura nkiba bwana tukurige liguru asomurai nkyo ko baoneria egero bangusa sensema yao igo ko baoneria ngaki omosani oyone garo mube so nere gukwiro chikoto kambere goso ko tutenga kinje moko ngikero geke nichiko chuguma chi project kitakere gokorekana chira konya abantu baito asense yetoli lakini ekero konyora ngo tukobeka matusi nebitina biri na goteba na njinege sakugete umatekero umuntu ayiboire ne right ya Mungu lakini gocha bale barekera bakire chikura nalyo konyora barateba nga etotete konyora identity because okonyora nga nubwete constituency getokora chikura ejire loko ekine kubona kwanja chikura boni gechire loko no gende university kato nge university even now naona gere birugo biri bakachorana abakatana kiyoke umwana yotete ko bakasene chairman koraro liritalia yo mwe liritalia nga yarwite korwa bama ekoro bareta bali bono ntunga inana ne banga nobo chori bwetundu bali asecha egopimo abakubori ngaki oyo ngotagete gotenene chairman asecha ngaki bano mujikyarwite baburi gose chae nabwate kerengo kiabwate na understand tina ki tokujiko kwana igoro yecha obokongo akie gari tari gocha ngaki eri igoro rikoba na understand it bono keregento kere step in fact kere ngaki chakera ngo chakera nyomba bono kere gocha national mondo magatana ki ngabona mugo kwana no tetekero gogete abantu mbarengo bwate abantu bayino mbarenga muri toba gotaka kurigirira numbers akaro kurigirira numbers you are generally talking about being tribal